A hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭha in um ko seh. Nikum kum thong hnih le kum thong hnih le kum 20 December thla in kum thong hnih le kum 20 kum khat December thla dam le lawm tein kan phaktertu kan Pathian a min cu thangṭhat in um nawl ko seh. Atu zing caan ah online siseh hika pumpak in a rak ra khomi nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Atu kum cu thim kum si, a tla khomi zong kan si. Keimah zong hi a tla khomi ka si. Aho poh Khrihfa upa ai telmi popo kha kan tla sual zong ah khan aho hmanh thachiat lo tein lungtho thanuam te um cio nak hnga zong kha som kan duh na i cu he pehtlai in keimah zong a tla khomi ka si caah khan a tlawmpal te siher be te kha tlawmpal chim ka duh le ka te thla sung pa nih minute 5 hrawng ca ka kian te ko lai timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Ka kum thong hnih le kum 20 kha kan kan Bible tlangtar ah zultu ṭha timi khan kan tarpiak. Atu kum hi kum thong hnih le kum 20 kum khat kha nawlngaihnak ti an kan tarpiak. Voikhat cu kan nu he hika maw nawlngaihnak le zultu ṭha timi cu kum hnih khengte an kan tarpiak i kan nu he kan chuak i motor parking khin kan chuak kho ti lo. Kan nu nih chuak zokzok chuak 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 ka ti, kan nu um ri ko um ri ko ka ti. Matin na um ahcun chun ni tla kan chuak kho lai lo a ka ti. Kan nu um ri ko, mi ni 30 hrawng lawnglawng kan rau lai ka ti. A chuak ko chuak ko a ka ti. Ka thinlung ah ummi cu aw biakinn chung kan zumnak zumnak kan timi hi biakinn chung le pulpit cung te lawnglawng ah pe hung si ko hi. Motor parking te hmanh ah zumtu sa min puai kan sung cangmi hi cu khoi ka dah biak biakinn he aa hlat deuhnak warehouse ah zong ah khin va si seh ka thei thiam deuh. Biakinn hmai ṭi ah zumtu sa min puai kan sungmi cu kan nu zeitin dah kan si khawh lai ka ti. Mah ca khan zumtu cami puai hi sung a foi te mi si caah khan zumtu cami puai kan tuah tikah khan ralring tein kan phit cio kha a hau timi ka pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah Ellen Thangpa nih kanmah khua pumnak ah a kan cawnpiakmi ka thinlung ah ka philh kho lomi cu atu chan hi chan kan chuak ti lo, cucaah nu nu le va zong hi bia ṭha ṭha le bia dawh dawh le zeitindah a theih a nuam bik lai, zeitindah a ngaih nuam bik lai timi in nan i chawn kan i chawn cio hau e ti a Elen Thangpa chimmi hi bia bia hmang si, a hmanmi bia si ti ka ti i voikhat cu kan nu kha rawl a rak chum lio i a leng in cun ka rak ṭin i don hiang ka van ti cu zei bia na chim dai ko a rak ka ti le darkio kha tihang kha caw lio si, darkio in ka cal ah khan a rak ka tu. A ka ti rihmi cu hngawng cung dawtnak a rak ka ti rih ai se. Ka lung ah chuakmi cu zumnak timi le dawtnak timi zong hi cawnchawng le zohdawhnak be sawsawh le ngaidawhnak sawsawh in a rak si lo zia kha ka rak pem. Chung in a nungmi si loin mi nih chimchawmmi le tuahchawmmi in ka van hman tikah cun king kha ka rak tong ko. Mah caah cun nu le va kar te zong ah khan ma bantuk thil kha kan tuah sual lo nak kha kha tlawmpal te chim ka duh. Ma cun mah ka lung ah hum pe ve ri mi cu ma caah hin pe kan Bible ca chungah Joel chungah rak ti kha a lengle zohdawhnak sawsawh atu pangpar bantuk a lengle ṭamnak sawsawh a lengle hmu khawhmi thil thlennak sawsawh a rak si lo zia Bible ca chungah timi cu atu zong hrimhrim ah hin nan sualnak i ngaichih u law thlacam u law nan puan si loin nan thinlung tu kha thlek u law a kan ti. Cu ve bantukin kum thong hnih le kum 20 le kum hnih hi cu kanmah Zophei Baptist zong mah bantuk pulpit thlen thlen tuktak le bylaw thlen tuktak le a dangdang hmu khawhmi thil thlen tuktak ka si ti kan thinlung hrimhrim hi thlen u si law Pathian he hin hmun khat te ah kan kalṭi ahcun teinak kan hmu ko lai timi kha keimah ka hmuh tawnmi le Elen Thangpa kan cawnpiakmi ka hman sualmi kong he pehpar in mah ca tlawmpal te chim kan duh hna. Ka lo ngai te. Zeitin si zong ah Christmas thla si ca khan lungtho thanuam tein kan um lai. Capo bia si lo ma kha ka chimmi kha Bawipa nih hngalnak in pe hna seh. Kha a si a si ahcun kan chan zong kha tling cang caah kan chan chungah kan lut lai. A hramthok thlacam kha sangtin buai a si lai. Mah cun ai khenmi cu nauthar thlacam a dih khan member ca kha pehchih si te lai. Cun Bible zapi Bible rel a dih khan solo sui u si te lai a phan cang hnga dik maw? A phan lo sual a si ahcun a dang a sa kan ṭhu ṭhan te lai. Cuti a si ahcun praise and worship le a hramthok thlacamtu ding kha Pathian ṭihzahnak he a hmai ah chuah ding in kan sawm hna. Mi ben kan min zong hi ṭha sai ti lo i kan thei thiam. Cu cangka cun vancungmi ralkabu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in thangṭhat Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. A hramthok thlacamnak caan si lai. Van le vawlei zong vialte a sal i a salmi cungah nawl ngeitu kan nih kan biakmi kan Bawipa kan Pathian tuni na biakinn thiang zong dam lawm te na kan phanhter cio caah na cungah kan lawm ni min kan thangṭhat ko. Tuchun zan lei ah nangmah kan thangṭhat na kan pum a hram thong in a lai an dongh tiang nangmah nih kan telpi ko tiin na sinah lunglawm te thlacam a nungmi kan biakmi kan Bawipa kan Pathian. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Sicing a dir khomi kan dilang dir hna sulaw Christmas caan ṭha thla zong si bantukin kan pawng kam ummi kha Pathian nih thluachuah ang pe ko seh ti kha minung pathum tal fist bump siseh damtleh zong ngah lo mu. Kan lawm. Sicun Pathian thangṭhatnak kan rat tikah hin ring aw tummi siseh, aw le zai zong si lo, hla kan thiammi zong ah si lo, Pathian thangṭhat kan rat hnawhnak cu amah thangṭhat amah sunparnak pek kha si ko caah hla kan thiammi si pek, kan thiam lomi si pek, kan dihlak tein kan thinlung kan dih kan zeizong dihlak in Christmas lawmhnak timi Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. A dai le a thiang in zan vanmi la sak thawng a thang a sang bik van ah Pathian thangṭhat siseh. A dawmi lennak hi vawlei ah remnak teinak le cang seh. Prophet chim chung bia cu atu ah ding cang. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ṭah Chantu Jesuh chuahnak ah salluatnak thar khi na tung Bawi Jesuh. A tlung bik thla, a tlung bik thla December, a tlungtertu Jesuh Khrih kan hmang ṭi kan tlan ṭi lai kan tei lai. Chungkhar ah milu kan tling ti lo, kan vahveihnak hmun kip ah Christmas lawmhnak le daihnak nan cung tlung seh. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ṭah Nemtu Jesuh umnak ah chantu. kan i Baibal in a kan dawtnak kha a chim. Cu cauk ah bia ṭha tampi ka hmu. A sung bik cu Jesuh dawtnak a si. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amah ka philh i lam tlau hmanh ning law, ka tlaunak hmun kip ah a ka ruah ko. Jesuh dawtnak kha ka ruah ṭhan tikah a kut chungah rianrang in ka thi ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Jesuh a ka dawt, amah ka dawt ve. Ka thlarau khamh awkah Jesuh a ṭum. Dawtnak in vailam ah a lu a lo. Jesuh a ka dawt ngaite a si ko. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. A lianngan siangpahrang ka hmuh tikah ka la sung bik cu mah hi a si lai. A zungzal dong loin vanram ah khin Jesuh nih a ka dawt tiah ka sak lai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah. Bawi Jesuh nih a ka dawt caah tampi ka lawm, tampi ka lawm. Keimah man kha a ka dawt caah ka lung a lawm ngaingai. Amen. A donghnak ah Christmas thla, December thla kan phakmi he hlathiang kan sakmi siseh, zeizong vialte he Pathian dawtnak thawng si ko. Pathian dawtnak lawngte si ko. Jesuh Khrih kan hmumi zong he a kan dawt caah si ko. A donghnak hin dong thiam lo Bawipa dawtnak te he thinlung biatak tein ruat ṭhan hna usih, kan dihlak tein sa ṭi ṭhan hna usih timi kha kan van sawm hna. Bawipa dawtmi u le nau hna, Bawipa sinah rak kir cang. Na sualnak zeitluk tam hmanhseh, a dawtnak vel a ngan deuh. Dongh ni ngei lo Bawipa dawtnak, na ca zungzal in a luang. Nunnak tinung cu atu ra ding cang, Khamhtu Bawi nih an hngak ko. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba a cang ding, nang le kei mi luat kan si. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu a dawtnak a si. Aw sunglawi, a sunglawi hringhran, Bawipa dawtnak khuaruahhar. tampi na dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lawm le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a ṭang i a min ah dawtnak Pathian, Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Dawtnak dong thiam lo Bawipa dawtnak. Bawipa nih sunparnak kan pek piak ko seh, kan dihlak kan ṭhi hna lai. Tu bantukin tlangthiang a rak chuak khomi zumtu le nau nan dihlak cung ah lawmnak tampi kan ngei. December thla a thlummi December thla kan phak i caan kan hman cuahmah lio si bantukin mi lungthin a hliphlau i khattalei ah kan ram lei ah ral thawh lio si ko hmanh selaw a tho i lai lei ah kan chungkhat ngaihchiat nan tong ti ai pat in hika hin um ve lo awk a ṭhat lo caah a herhmi cawlcangh ning kha sarem tein kan cawlcang ko hna lai. Ahohmanh lungṭhat lo lungṭhat lo in rak um loin kan umnak ram aa dan ko caah hin hika hmun ah hin Christmas thla nuam tein Christmas kan phak hlan tiang kan hmang hna lai. Nuam tein caan hman khawh kan i zuam lai i cu ve bantukin kan kaltakmi hna kan chungkhat kan ram caah thlacam zong kan philh hna lai lo ti kha hmasa bik ah vun chim ṭhan ta kan duh. Caan a sau lai caah thawngthanhnak le lei ah kan lut colh ko lai. Pakhatnak ah lawmnak bia kan vun chim ta lai. Nizan zan ah a ra khomi nih cun nan theih lai. Kan tuah bal lomi CE Appreciation Night kha nuam taktak in hika hmun ah hin caan kan hmang hna i biakinn khat nawn tein kan rak chuak kho hna. Fale rak thlahmi nan dihlak cung kan i lawm. Cawnpiaktu si cawnpiaktu siasiama te nan dihlak cung kan i lawm. Nan rat thei nan thabatnak vialte Pathian nih in cham ko hna seh. Kan fale cungah zawnruahnak taktak he Pathian bia nan cawnpiakmi hna kan hmuh tikah kan i lawm. Pathian nih hmang chin ko hna seh. Ti kha pansabik ah lawmnak bia vun chim ṭhan ta kan duh. Cun kan hmai i pulpit hmai i pangpar a senmi nan hmuhmi hi nan rak zoh in aa dawh nan ti dih ko lai. Inn leng ah khan hmanthlaknak zong ah khan zeimawzat hman nan thlakpi dih cang lai tiah kan zumh. Hi pangpar a kan hlutu hi Pi Sui Khen si. Pathian nih damnak kun khuasaunak pe chin ko seh. Lawmnak ah kut beng piak tan hau sih. Tuzarh chungah kan Khrihfabu chungah Pi Biang Hnem Aibur hringtu a nu nih a kan liamtak. Na ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan umnak hmun cio in kan in hrawm hna. Pathian nih hnem in hnem ko hna seh ti kha ngaihchiatnak langhternak vun chim ṭhan ta kan duh. Cun mithar donnak lei ah kan kal ta lai i zangfahnak tein Eric Lodi a hlasak min nak min cun Sui U cun Piangpi nan rak i pumsia cun zangfah tein nan ṭhutnak hmun in rak kan dir piak ta u law kutbengnak he lawmpi hna hna usih. Ani hi nizan ah Chinchup ah a rak rami an si i kan hlasa Laimi Chinmi nih cun celebrity kan neihmi hna an si. Tuvek in Indiana nan thleng caan ah kanmah ZBC thawn thlarau thazaang lak tlang ding in in telpi ruangah kan lungawi. Nan kir sal tik khal le lungawi sopa ten va kir hram u ti kha kan lo thlacam piak sak ti kha anmah hol te vun chon ta ve hau chu mu. North Carolina ummi an si, lamhlapi mi ummi an si. Tu bantukin Indiana an phak caan ah kan sinah thlarau thazaang nan rak i lak ca kan i lawm ti kha lawmnak bia vun chim kan duh i nihin zong ah hin Sui U zong nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sak piak te lai ti zong kha thawngṭha than kan duhmi hna a si. Cun Thawhbur lei kong ah vun kal ta usih law CBCUSA nih hin January ni riat ah khin concert kan tuah lai an ti i cucu CDM le IDPs le CDF pawl supporting caah khan IDP pawl caah khan concert tuan tim fund hi tam khawh chung kawl lo ahcun kan phun hoi hna hi zeitin hmanh in chanchuahnak ding an har tuk. Cozah bawmhnak NGO te hna bawmhnak hi cu project a nganmi pi ah khan hman si kanmah miphun chung in kan thawhmi pawl hi chun zingzan hman ding caah khan a herh tuk caah khan fund tampi kawl a hau caah khan cu program cu um i ticket an kan phawt. Cucu kan mino nih ṭuanvo in kan lakpiak te lai i ticket pakhat ah 30 a si lai. Ticket pakhat ah 30 si lai. Zaangfahnak tein rianṭuanmi paoh cu thazaang pek khawh i zuam hram hna usih. Phaisa 30 kan in ticket kan cawknak thawng in kan phun hoi an hnangam deuhnak zingzan an hnangam deuhnak te si ahcun hnangam tein caw hram hna usih ti kha hika hmun in than kan i duh hna i Indianapolis khuakip ah kakip lo ah an zuar te lai i cu chungah cun kan Khrihfabu ta kha usa pe in caw te u ti zong kha than kan in duhmi hna a si. Cun tuzarh cawn nithum ni thla ni 15 in Winter Revival kha thawk si cang lai. Cawn nithum ni zan in hika hmun ah hin suimilam paruk ah thawngṭha bia hrawmṭinak um lai i a hmun te ah rat khawh a si lai. A hmun te a ra khomi kha hmun te rat in thawngṭha bia rak ngaih khawh si lai i online zong in ngaih khawh si lai. A biapi bik cu kan fale kan naule siangkaimi hna hmang in Pathian thangṭhatnak Winter Revival kha hman a si te lai ti kha thawngṭha thanh kan in duhmi hna a si. Cun mission lei nih than an kan fialmi Kawlram ah mission field kan neihnak ah hin atu hi Christmas thla a si bantukin Christmas tuahpiak khawh a si lai. Missionary hna nih hin Christmas caan te ah hin an i chirhchan i thawngṭha bia he an aupi i zum lotu tampi thlarau an tlaihnak hna caan te a si. Khuakhat ah Christmas tuahnak ah hin Kawlram phaisa in ting hnih lawng a dih. Ting hnih lawng a dih i hmun tampi ah Christmas tuahpiak khawh ding a hmun a lawng rih ko. Christmas tuahpiak ding in thinlung a ngeimi kan um si ahcun kan Khrihfabu mission rianṭuantu pakhat paoh sinah khan kei zong Christmas tuahpiak ka duh ve hna tiin thawngthan u law Kawlram phaisa ting hnih zat kha dollar in pek ding si te lai ti zong kha thawngṭha thanh kan in duhmi hna a si. Cun parking kong kan hnulei zong kan thanh cang. Kehlei kam i hika keimah ka dirnak in kehlei kam i parking parallel in parkmi pawl khi parking a khah hlan lo cu kan park park lo ding si lai. A khah tuk tu ahcun rian ṭuanvo ngeitu nih an in parkter ko hna lai. A ruang cu kan hnulei zar zong kha kan chairman pa nih a chim bantuk khan thlarau camipuai sungh deng miang mi zong khan um rua. I a detail cu kan chim lai lo. Kha zong kha umpa ca khan Pathian thangṭhatnak kan rat tik zong ah hin lunglawm tein kan rat bantukin lunglawm tein kir u si ti hi a biapi tuk. Kan pum a dih cangka hin chuah colh i motor chung luh colh lo i luh colh i he tiah kal kha i nam lo in kan rak phak tikah hin kan i tong bal cio hna lo, rian kan ṭuan cio, kan kan kalnak kha aa lo cio lo i innleng hna zong ah khin dir pah in bia hna i ruah hna usih, i chawn hna usih law caan kha vun la deuh usih law a kalmi kha kal ve ko hna sih law a hnu te ah khin chuak ko hna usih law biakinn ah hin saupi hawikomhnak zong kha ngei kho hna usih law tucun i pian pah hna usih ti zong kha hika hmun in nawl kan in duhmi hna si. Cun mithar donnak a si ve ko lai mah hi kan naunu kha Van Par kha kan dirpiak law ani hi Kawlram lei in siangkai ah a rami si. Kansas City a siangkai liomi si. Na ṭhu kho cang, kan i lawm. A phaknak in thla hnih thum cu si ko cang nain a phak a thaizing nikhat lawng Indianapolis ah a din i siangkainak ah a lanh colh caah saupi ka khin a va um i atu lawng hi Christmas hman ah a rak ra kho. Tu bantukin Kawlram lei hi tluk harsat lio siangkai na rak khawh caah kan i lawm. Van Ṭha si, a khua Zabung si. Cun a biapi bikmi thawngthanhnak ah kan lut lai i hmaizarh zarhteni zarhteni khi 2022 to 23 22 23 hruaitu ding caah khan kan Khrihfabu election thimnak a um lai. zing suimilam 10 in kan thawk lai. Zing suimilam 10 in thawk in thimnak tuah a si lai i cucu 2022-23 hruaitu ding thimnak kha ngeih si te lai. Bupi meeting hi kum khat chung kan report peknak ding vialte kha cu January ni 8 ah a si te lai. Report peknak budget fehternak kha January ni 8 a si lai i election lawnglawng in nikhat kha kan rau ding kan si. Tampi a si caah khi kan Khrihfabu hi Pathian dawtnak in thimnak tuah tikah hin Khrihfabu rianṭuan fialmi hi minung a za in kan si. A za in si tawn a si. Cucaah cun kha rau ngai ding caah khan zarhteni hman si lai. Khrihfabu hna pumpak kan in sawm ko hna. Saherhnak te he rak chuah khawh rak i zuam hram u. Khrihfabu tipil ing ciami i 25% kan kai lawng ah meeting tuah khawh si lai. 25% kan tlin lo ahcun cancel a hau lai caah khan tampi chuah khawh i zuam hram hna usih. Election si lai. Namnah cio zong nih a kan hruaitu ding caah khan thlacam phil hna hlah law ahodah a kan hruai ah ṭhat lai ti zong kha thla rak cam cio te u. Kum saupi a ṭuan cangmi pawl hi cu kan thim hna zong ah an zei idea thar zong khi an nei lem ti lai lo ti zong kha ruahnak ngei rak ngei te u law tampi thlennak a chuah khawhnak hnga ding caah khan chuah khawh rak i zuam u. Election lai an chim tawnmi cu your vote your right an ti maw? Hi a kan hruaitu hi an kan neng tuk cang, thla zong an cam bal lo ti ruahmi kha nan ka lawng in chim kha santlai lem lo. Khi bantuk caan te ah khin vun langter te kha a hau. Cucaah cun mah caan te ah khin langhter u. Kan hruaitu ṭha an chuah khawh nakhnga caan saupi ṭuan cangmi cu idea zong hi an hman dih cang lai i a dih lei phan cang ding si caah khan tampi thlen kan herh ti kha hlei in vun chim ṭhan ta kan duhmi si i cucu kan than khawhmi si law caan sau ngai ka vun lak. Ka dih in mino lei nih pe lo awk ṭha lo an timi an rak peh ta lai. Kan sawm hna. Reverend Thabik Lian nihin hi nan hmu lai lo. Indiana Emmanuel Baptist Church nih thawngṭha bia chim an sawm caah cuka cun kal ti te kha update ka vun tuah ta ka lawm. Thawngthanhnak thawngthanhnak sau ngai cang nain thenh lo awk ṭhalo thawngthanh ding tete kan neih ve caah khan mino le kan dir kan van dir ve nak a si. A chim ciami deuh a thanh ciami le a lawmhnak bia chimmi pawl kha caka rin cang la kan secretary nih a chim ciami caka rin cang la i sabik kong zong kha ka chim ti lai lo i amah um lo caah keimah zong ka rak dirnak si timi te kha a hmaisa van chim ta ka duh. Cun thawngthanhnak chung kan luh hlan te ah lunglawmhnak pakhatte kanmah mino lei in van langhter kan duhmi cu nizan Chin nih tuahmi 2021 Artist of the Year an kan ngah piaktu Hani Khuai Tezu rak kan dir piak ta lo. Na cungah kan lawm kan dihlak kut bel piak ta hna usih. Lawmhnak tampi kan nei. Thawngthanhnak chungah kan lut colh ko lai. Carol Christmas carol vahnak kha zarh hnih kan vak cang. Minung kan tlawm pah caah khan group pakhat tein kan vak i sang hnih hi kan lim menman te si. Tuzan lei hi kilkal sang kan vah rih a tangmi le olive sang si te lai i mah kha zanlei suimilam 5 in zan 8 le cheu tiang hrawng kha tuzan lei kha nanmah sang hnih kha kan rak vak te hna lai timi te kha thawngthanh ta kan duh hna. Cun carol vahnak ah khan kanmah mino lawng si loin CE lei zong kha an saza sama te sinah sawmnak kan chim cang hna i thawng an thanh ko hna lai. Senior le junior paoh kha cu tuzan lei ah Christmas carol vahnak ah rak kan zul ve u timi te kha kan sawm hna i nu le pa zong nih nan rak thlah hna nak ding te zong kha hika hmun in sawm chih kan duh hna. Cun Christmas carol kan vahnak ding hi tuzan chim lo in thla ni 17 ningani ni 18 zarhteni ni 19 zarhpini zan lei cun ni 23 ni 23 nilini zan lei ni 24 mah zan khi ni 23 le ni 24 Christmas lai zan zong khi mah zan hi zong khi kan rak vak te lai timi te kha mah ka khin kan dih hrawng hrang si te lai. Tuten ah kan hnulei zarh ah kan pastor nih a chim cang bantukin apartment hei ti bantuk a um deuh mi khi cu kan hrial hna ruang cu complain tete kha um ruang kan ti zei si hmanh ah tuten cu kan hrial dih hna lai. Cun inn thar ai long thar mi hei ti bantuk te kan hrial mi kan phak khawh lo mi hna nan um sual si le kan ngaithiam u ti zong kha van nawl chih ka duh hna. Cun nan inn kan rat lio caan i nan um lo sual i kan skip hna sual a si le rak kir hnawh kha a har ngai ca khan ti sang dang pi in rak kir hnawh kha a har ngai ca khan mah zong kha nan kan theihthiam nak ding ca khan zaangfah kan nawl hna timi te kha hika hmun in thawngthanh kan duhnak kan van duhmi si. Cun a pahnihnak ah New Year Eve program mino nih tukum cu hlunghlai tak in tukum i kan tlolhmi vialte kan tuah khawh lomi vialte hi tlamtling tein New Year Eve ah nuam tak in Khrihfabu dihlak nih hmang kho hna usih ti kan duh caah khan kanmah mino nih khin program kan tlaih dih lai i pakhatnak program hi hall lei ah kan hmang lai. Hall lei ah special in ka hin kan mino hna nih an kan ṭamh piak lai, an kan timhtuah piak lai i ringawn phuntling he kan tim lai i kan ruahnak cun suimilam zanlei suimilam 7 in kumthar lai zan khiti zanlei suimilam 7 in vai tiang 10 tiang hika hmun ah khin caan kan hmang lai. 10 in 10 le cheu karlak kha sathluak nunphung zatlang nih an kan chuan piak lai i sathluak kan hrawm te hna lai i 10 le minute 45 hrawng hin hika hmun ah zalong tein makha lengkhawmnak kan nei hna lai. Lai lei bantuk in te lengkhawmnak tete khan hei ti bantuk le vai bantuk saupi si loin kan za tein kan nuamh khawhnak dingah lengkhawmnak revival program in hika hmun ah kan hmang te lai i cun kumhlun thlahnak ka hin technology hmang in kumhlun thlahnak darkhing tumnak ti bantuk tete zong kha ti kumthar donnak cun Min Aung Hlaing le a ralkap vialte zong thlah dihnak hna mah pawl zong kha kan nei te hna lai timi te kha program van thanh cia kan duhmi hna a si. Cun maka chung tu ah cun thawngthanhnak chungah van luh chih ka duhmi cu khi maka lei first program ding caah khan nuam taktak in mino hna nih caan hmang usih ti khi kan duh caah khan tukum cu ngakchia bik in upa bik tiang kan nu le zong kha caan an thiahmi tete hna an um lai. Lam hei ti bantuk cun hlasak ding hei ti bantuk fashion hei ti bantuk te an thiahmi hna kha lunglawm tein kan cohlan piak ti zong kha van nolh chih kan duhmi hna a si. Cun hlan lio hla sak hei ti bantuk te zong te lai tingtang tum i hi bantuk te zong kha tuah kan tim. Cun rokotlak rokotlak ti bantuk te zong kha lamnak program kan nei lai. A phunphun in tuah kan tim caah khan kan dihlak in ngakchia bik in upa bik tiang kan tel khawhnak dingah program kan suaimi si timi zong kha van chim ta ka duh i cuka ahcun a hleice in kan tuahmi cu kat talent kan ti i nukum zong ah kan tuah cang. Ngakchia bik in tar tiang a zuam khawhmi mah chungah cun hlasak lawng zong si lo, lam lawng zong si lo, a phunphun in thiammi talent chung in langhternak si lai i makha ka hin Simon le kan vai chairman Simon Peter le Sunghlei Par Mai Sunghlei Par nih an kan hruai i anmah sinah min pek khawh salai zuamnak a duhmi paoh kha maka chungah khan teinak a hmumi pakhatnak pahnihnak pathumnak laksawng tiang kan tuah i cucu a dihlak in pakhatnak pahnihnak pathumnak trophy sala i pakhatnak a comi kha dollar 500 300 200 tiin laksawng kan tuah i mah vialte chungah khan nanmah le pahrang cio kha zuam khawh si i zuam a duhmi paoh kha anmah pahnih sinah min rak pe te u law a hnu bik min pek caan hi December ni 19 salai ni 26 Christmas a thaizing khi audition an tuah lai i mah khawh hnu cun mah i a lenmi kha zuamnak hmunhma ah khan nan len te lai timi zong kha van thanh chih kan duhmi hna a si. A tlamtling lomi um siah khan cun bupi Viber zongah dangdang tete zongah thawngthanhnak kan tuah lai. Cun kanmah la program tlaihmi cio tete zong kha video clip tete in thawngthanhnak kan rak tuah chih te lai timi te zong kha van theihter ta kan duhmi hna si. Lawmnak tampi kan nei. Cheng cho cheng re am sen tu ka bi bo mi ri theng ko se. A tu zmo mi he pan ti da ama thang cha thang cha na la a za pa nge bo ve ti na chung le da bi bo chon tlung ko se. A kama zong ha thang thang a chui ti a thlu bi bi thang bo nga chui khoi na ka ba zong thang thang bo thlu de pua sui a de teng zu kama zong secretary bo de a cheng sui a teng zu de teng zu a cheng chui ti le khoi ka zong a ma kha Larry Larry a de vari bo ka me za Larry ki chi he de ga Larry a vari bo a zo cheng mi sui sui le ka pa hlong pa le da chui ve thi a de va le khoi bo a de ka zong e Ka va sining te ma ka calia bo he ziama ka va calia te pa do khen le he ta bo da ka va calia bo chang a hning lang ta tu ka bo la ke kiya chi bo ka chang ran zo de ke o ma chan zo de sang kin le da ma ka thang to du bo he cho a na ni le sai ne to dia da na va ne ti le he ta phe pa ngo chang zong phe khi chang zong phe sho chang zong a na ni le na sen to dia da a lu la ze ki jin hi zong ke ka du the the ta thong khi tong teng ka du thla za thla na da ma tu kha phe khi a bo phe po ngo ha bo bo ha bo kha ma na khi na na ni zong da chong tu te chue le he chi te bo da ma ha lung ri thin ni le he chi te bo a su ni lang ka du thlang te bo ka sang ke chi thi se he o ma den chu ma ka va ta ba ke chu be ba de che thlang ba ka a tu hi na pe ni zong na che khe ni thmo za na ba chue ti zong na che khe ze ning bo bo da Christmas le chu ve ti Christmas le chu ve ti ka ma ti hi ma hi thang li me ya bo zang ka soi pu ya da thang bu ha ong go le me thang bu zang ka thang che bo zang ka thang chi ve li me he o ma den chu ka ma ka be sha ta bo kha na zong ma ti ya da ka ma ka be sha ta bo kha na thin luan de na chia ve bo de ka du a chai ung chung de hi ka cha ka he a chai a khung so den hi la ko nu ko thai mi cha ba ka a chai ung chung di di hi tho zang ka pia he ta bo kha ka vari to du ba cha o ma teng chu a ka mu chia bo he a ye chen ni ja ti ka mu chia bo ka cathang chia mi nih mah kha atu ni ti ka mu po tiang da na ming chia ka vari lo ma tha ma chi di ba sing bo pu thle ka ma pu ba thle di bo tu bo ba ti me ya be chi a chang no po khe a chara na ka tu bo chang ka a thang din song ngo ma den chu merina yang ting pa za khe Pu Peno chung khi te da Christmas le di a hi bo ve di se chang ve ti kha kan de ka chi pa he da ma den chu Pu Zo Zo te da mi cho da pung thung a ma lu sir a ma lu o ma den ke sang sang le a po da zasir a ma lu ve hu chu pung khe ma den chu pu Kim Lian Sang le ta sachang tung khe ve ma den chu ian tia za khe Pu La Bik Zathung Pu Biak Cing Zakhe Ramkha Te Chung Zakhe Razalia Zakhe Tluang Kung Zakhe Pu Ralte Zanhing Pu Tial Dun Songo Lili Lili Sui le a caw ti cu pung khe ka zong ti ya da along da ka ki phi to se a chu a chu bo cho thong pali le thong pali le ze ma a chu mi cha ka tar ke cho hlu pa ngo chang ka hme za le cho phathang ta bu kha ka jing bu cha zan hing du cha ka sang na du nge ti na da bong zong ka chia ba lang lun cho te ma thui theng thla tu ti za teng te ka chia pu ka chan cho te ke bong hloi hloi ti te hme za cho Sila kan zapi dirin som slip ko som hna lai. Vawlei lam tuah Bawipa cu vawlei bawi a si lai. Nan lung vialte rem cio tuah u. Vanrang toi hla phuah u. Vanrang toi hla phuah u. Vanrang toi hla phuah u. khua i um kan Pa, na Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuchun a tlang thiang ah hla thiang in thlacamnak in Pathian bia in thlarau tirawl a rak hrawmmi fanu fapa nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu hi nauthar thlacam le chungtel thar thlacam ca ka hung dir i sihmanhsehlaw ten lo awk a ṭha lomi a herh taktakmi pathum tein a tuai khawh chung tein ka hun ten ta ve lai. Thanh ciami a si natein a biapi tukmi hi hi i nolh ṭhan a si. Kan i nolhmi hi a biapi tuk ti hi kan ruah zungzal dingah a caan hman la hman sehlaw a tuai khawh chung tein hun nolh ṭhan ta ka duhmi um ve. A pakhatnak ah atu nai kha atu hmaizarh khi thimnak si cang. Thong hnih le kum 20 le kum hnih kum kum 20 le kum thum caah Khrihfabu chungah rianṭuantu ding thimnak a si cang i a biapi taktak. Hmaizarh in cun nan hmurka in a chuak te lai timi kha tuzing chuak cang. Makha ka chim hlan te a chuak manh cang i ai kham man lo. Cucaah tuzing i chuakmi kha a donghnak si lai. Zeidah si lai tiah cun kan hmanmi biafang te kha ka tla sual lai, ka tla kho men, ka tla te lai, a tla te lai timi kha thimnak caan paoh ah Khrihfa upa in a tla, nubu upa in a tla, mino upa in a tla, church chairman in a tla, secretary, treasurer in a tla timi kha a tla timi biafang kha zeitik hmanh ah hman ti lo ding i kan sawm hna. Zeidah kan hman lai tiah cun Bawipa nih hmun dang ah a rian a ka hrawmh ti kha kan thinlung ah chia usilaw Bawipa nih hmun dang ah pakhat khat ah a rian a ka hrawmhmi a si ti kha a rian a hrawmhmi a si ti kha kan ruah zungzal kan thinlung kan chia in kan hmurka in kan chuahter dingah kan nawl hna. Zeitik hmanh ah a tla ka tla ti kha zeitik hmanh chim hrimhrim lo ding kan tla hrimhrim lo. Bawipa nih hmun dang ka dang ah a rian a kan hrawmmi a si ti kha pakhatnak hun chim ka duh. A pahnihnak ah kan secretary pa nih a thanh ciami ka hun nolh ṭhan. Hmaizarh in maw zeitik in dik mino nih ticket an kan zuar huai lai. Zeiruang ah CDM caah, CDF caah, IDP caah. Atu kan ram nih kan tonmi hi emergency bak a si i kanmah hi vialte nih hin kan kut kan samh lo ahcun kan unau kan miphun an thi dih lai ti hi ruat hrimhrim in Bawipa nih hika hmun ka um hi ka kut samh dingah a ka chiami a si ti hi ruat peng usih law vuivai hrimhrim lo tein kan vuivai sual lai ti ka phang ca ka nolh ṭhanmi si. Ticket zuar a tam tuk, ticket a tam tuk, sathah a tam tuk ti pawl kha zeitik hmanh ah nan kai nan chuahter lo ding. Cathiang nih pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuah a um deuh a ti. Cucaah ticket an kan zuarmi, sa an kan zuarmi pawl hi kan miphun ca an si. Kan ram a luatnak ding caah ralkap uknak in an luatnak hnga atu tan ah hin ralkap tei an si lo ahcun North Korea bantukin a si te lai. Zeitik hmanh ah vawlei a hmun chung Kawlram a luat kho ti lai lo. Cucaah Kawlram mipi dihlak nih khakha an pemh cang i nunnak pek in ram chungmi vialte pakhat hmanh bau loin an chuah dih i ral an tuk dihnak si. Atu tan ah kan ruat lo ahcun zeitik hmanh ah kan ruat kho ti lai lo. North Korea bantuk kan si lai ti an pemh tuk cang caah cucaah u le nau hna kanmah nih kan ti khawh tawk in fangkul fanghra 30 40 thazang chuah kha vuivai hrimhrim lo ding ticket an kan zuar tikah kan ti khawh tung holh lo te nuam tha nuam tein chuah cio in sathah kan fale nih kan unau nih san tha i an rak in zuar hna tikah a hmet a ngan a tlawm a tam kha ruat loin lungtho thanuam tein mah te ka ti khomi si kan dihlak i thong kawl thong nga thong ni thong thum kan pe kho lo sihmanhsehlaw kan dihlak in 40 50 fangkul 30 te kan chuah cio i kan rak phonmi hi thil tam tuk a ti khawh caah vuivai hrimhrim hlah usih timi a pahnihnak hun chim ka duhmi a si. A pathumnak cu ka philh cang i ka chim rih lai lo, kaa chia rih lai. Kaa theih ṭhan tikah ka chim ṭhan te lai. Asiahcun nauthar thlacamnak lei ah ka hung lut ta lai. Min ka chim lai i zaangfahnak tein a hmai nan rak chuah dingah kan sawm hna. Pu Thong Cin Thang Mang, Pi Hlon Kip Thloi, an fa Abigail Van Dawt Iang Mang, Pu Sui Za Hmung Phu Ting, Pi Zai Rem Par, an fa Bathsheba Bawi Len Sung. Baibal ca ka rel ta lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih an no lio ah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Cu bantuk cantiang a thal bawm khat in a ngeimi cu mi lunglawm a si. Biaceihnak hmun ah a ral kha a tawn hna tikah a sung bal lai lo. Jesuh nih ngakchia pate pakhat kha a auh i an hmaiah a dirter i, Nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung pennak chung i a ngan bik cu mi toi ah aa dawr i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ah hin Khrihfabu na kan dawt i thluachuah na kan pek i ngeihchiah chawva fimthiamnak thazaang zong in cawk khawh le thlen khawh a si lomi fanu fapa rosung na kan chap chihmi cungah kan i lawm tuk hringhran. A hlei in tuchun caan ah hin na fale Pu Thawng Cin Thang Mang le Pi Hlawn Kip Thluai sinin na kan pekmi Abigail Van Dawt Iang Mang le Pu Sui Za Mung Phu Ting le Pi Zai Rem Par sinin na kan pekmi Bathsheba Bawi Len Sung an nunnak na kut ah kan in pek. Bawipa kan Pathian, nangmah thawngin hmuhmi an si. Thluachuah na kan pekmi an si. Vawleicung thilri ngeihchiah chawva fimthiamnak thazaang in a cawk khawhmi a si lo. Bawipa, nangmah thluachuah a si. Cucaah hi na kan pekmi thluachuah hi nu le pa nih a zohkhenh zia, a conghram zia an thiam i a ṭhihruai zia an thiam khawh nakhnga thluachuahnak pe ko hna. Hi kan fale pahnih hi Bawipa mithmai ṭha pe hna law hnuk an dinmi, an cungah an thlakmi vialte hi an taksa, an ruh, an thisen, an chungril caah An thluak caah Bawipa thluachuahnak na pek i ningcang tein an pum a ṭhan i an thlarau an thinlung ningcang tein an ṭhan i nu le pa lawmhtertu an si i Bawipa nangmah ṭihzah bu tein a ṭhangmi an si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. Cumpi tlangrai damlonak zawtfahnak phun zakip chungin luatter hna law mifir damiah kut chung luatter hna law accident in luatter hna law him tein chia hna law Bawipa nangmah hmai ka te ah a ṭhangmi an si khawh nakhnga duh a nungmi a felmi fale ah kan serpiak hram ko hna tiah kan in sawm. An nu le an pa zong hrimhrim nunnak na kut ah kan in pek. Na biatak cungah an ṭhan i an fale hi an hmurka in an ziaza in an nunnak in Bawipa a cawnpiak zia an thiam i a ṭhihruai zia an thiam khawh nakhnga na biatak cungah an pil zungzal i Bawipa nangmah duhning tein fale cawnpiaktu ṭhihruaitu an si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Tuchun na kan pekmi kan fale Bathsheba Bawi Lian Sung le Abigail Van Dawt Iang Mang an nunnak hi na kut ah kan in pek i nangmah sunparnak ca hmang hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Chungtel thar caah thlacamnak ka hun peh ta rih lai. Min ka chimmi zaangfahnak tein a hmai nan rak chuah ding kan sawm hna. A hmai te ah hin Van Ṭha Par, Dawt Ṭha Par Thangngat, Hi bantukin kan fale Dawt Ṭha Par Thang Ngat le Van Ṭha Par hna nih ZBC Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in nun hrawm ding ah chungter chungtel form he an rat caah Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan hna. Bawipa Pathian nih nan pahrang cio in Khrih amah sunparnak caah Khrih ram kaunak caah in hmang hram ko hna seh. Bible ca ka rel ta lai. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran. ZBC Khrihfabu thluachuah na pek i Chungtel, chungtel nikhat hnu nikhat na chap chihmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu caan ah hin kan fale Dawt Ṭhapar Thang Ngat le Van Ṭhapar hna nih ZBC Khrihfabu he Thlarau tirawl hrawmṭi in nun hrawm dingah chungtel fawm he Bawipa na hmai ah an rat tikah Khrihfabu nih nangmah min in lunglawm tein kan cohlan hna. Hi kan fale hi thluachuahnak pe hram ko hna. Bawipa kan Pathian an sianginn kainak ah an rianṭuannak ah thluachuahnak pe hna law mithmai ṭha pe hna law An umnak kip ah teitu ah ser hna law Bawipa kan Pathian, nangmah caah, Khrihfabu caah, miphun caah zumh awk tlakmi, hman awk tlakmi na fale ah kan serpiak hram ko hna. Bawipa kan Pathian, thinlung taksa thlarau damnak in lam hruai hna law Bawipa kan Pathian, nangmah ca thi tiang zumhtlak in a dir i Khrihfabu le miphun le community nih zohchunh awk tlak ah ser hram ko hna. An sianginn kainak, an rianṭuannak ah khua ong pemter hna law Bawipa cuticun mithmai ṭha pe zungzal hram ko hna. Hi Khrihfabu he thlarau tirawl hrawmṭi in nun hrawm ding ah Bawipa na rak hruaimi hna an si bantukin Khrihfabu caah na ram kauhnak caah nangmah sunparnak caah thluachuahnak pe hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kha ṭha tein rak zoh ta mu. Zeicahtiah a leng kan chuah tikah khan mi aho si kan ti huai sual lai. Mah hi kan fanu kan fale an si. ZBC Khrihfabu kan fale an si ti kha fiang te rak zoh ta u law. Thlanglei ummi hi Dr. Par Thang Ngat Aibur kan fanu si. Chaklei hi Van Tha Par Zabung atu nai dir ciami kha si. Siangkai ah a rami chungtel form an peknak in a sau ngai cang nain atu lawng hi an rak i pum khawh caah kan campiak mi hna si. Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kha nan cu kho cang. Ka ngeihmi vialte timi ka sa to si law hmasa. Ka zo pati me la thlo chang pe. Hallelujah, hallelujah. Ning dun le pin la dong the po chung cheng ka jing po ve po nim thang sung ka se. So ti le za ke chung ka tleng long na chang po zong le ta ve po dang long ti min khen chika ve po ka long to thlang pe se. Ve po me be theng chung le ta ka hum por hata che ro che ke cha bi po ka man long pi ko lo to bang to hata. Tu zamo chang le ta ve po na so ti za ke chung ka tlong la ka po ka hin po zong le ta thun ma chu po phe ka po na ma le ta bi po che ro che ke ka ve bi po bi po chang se. Biadin co cang seh bipo hero co cang seh ko kelang kelang thu abu po ve ti co ma thlo bi co rang ke melo den le long khan hong na ka mong ke melo ve po tu long cang le at bi po hen lang chai zong tam po zong le ta bi po tu ne ta chak le po dang le po ve ti zong cang seh ve po in chung khu tlang tling le ta bi po a chum le po se ne ma ta co ta po thlo chu rang lo hen lang zong le ta bi po mi an ta dang long ti ta ka ka phe khe ko chu na po ka ta sang pi kho zo ve ti suna sikhito Nazareth sun mi pension le zong suna ka chapi ka pok zing. Amen. vawlei dawhnak le sunparnak hi Khrih cu tong lo dingin an phen sual lai. Tlun i tong lo khuasik zan dai ah an i thli maw van bawi fapa niang kan sual ruangah na tuar a fak tuk ee na kan dawtnak vel hi a ngan tuk ee. A lianngan bik Fapa cu pa nih zan tukhal le mifim bang nan tlau maw? Hi vawlei cung mit in hmu kho lomi toidornak run inn ah khin ka ton lai. Lung i dong lo khuasik zan dai ah an i thli maw van bawi fapa niang kan sual ruangah na tuar a fak tuk i na kan dawtnak vel hi a ngan tuk i kan sual ruangah na tuar a fak tuk i na kan dawtnak vel hi a ngan tuk e. Haksami Bawipa nih sunpar cio ko seh. Kan zapi tein a dir khomi kan dir lai i Bible kan rel lai. Atu ni Bible kan rel dingmi cu Korin kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pakhat in 17 si lai. Kan dihlak te kan hmuh ahcun kan thawk lai. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu si dingah kawhmi keimah Paul le ka u nunau Sosthenes nih Korin khua i a ummi Pathian Khrihfabu kha ca kan i kuat hna. Nannih cu Pathian mithiang si awkah kawh nan si i Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin Pathian ta nan si. Cun Jesuh Khrih cu kan Bawi zong a si i an Bawi zong a si ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla a cammi paoh cu khuazeika i a ummi an si hmanh ah Pathian ta cu an si ve. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Khrih Jesuh thawngin an pekmi hna a vel ruangah hin ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Zeicahtiah Khrih thawngin zeizong vialte ah nan rum cang. Holh lei le hngalh lei lei zongah nan rum cang. Cu a langhnak cu Khrih kong ka chimmi biatak kha nan chung i fek tein a umnak ah hin an si i kan Bawipa Jesuh Khrih a langhnak leinak ah na hngahnak ah hin thluachuahnak na hmuh lomi pakhat te hmanh a um lo. Amah nih cun a dongh tiangin fek tein an umter hna lai i kan Bawipa Jesuh Khrih ni ah cun ahohmanh nih sual an i phawt kho hna lai lo. A Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa he hawikomhnak ngeih awkah an kotu hna Pathian cu zumhawk tlak a si ko. Ka u le ka nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Nan dihlak in pakhat le pakhat lungnge tein um tuah u, i ṭhen hlah u. Lungthin khat, ruahnak khat in um u. Ka u le ka nau hna, ka lawi innchungkhar chungmi nih an ka chimh i an i si lengmang an in ti hna. Ka chimh duhmi cu a cheu nih kannih cu Paul a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Apollo a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Peter a ṭanhmi kan si nan timi le a cheu nih kannih cu Khrih a ṭanhmi kan si nan timi hi a si. Khrih cu a cheu in nan i cheu dih. Nan ca i vailamtahnak ah a thimi kha Paul dara a si. Tipil nan in kha Paul zultu si awkah dara a si. Vanṭhat ah Krispas le Gausta ti lo ah cu ahohmanh tipilnak kan pekmi hna nan um lo. Cucaah cun Paul zultu si awkah tipilnak kan ing tiah ahohmanh nih nan ti kho lai lo. Stefanas le a innchungkhar kha tipilnak ka rak pek taktak hna. Midang cu ka pek hna le pek hna lo ka cing ti lo. Khrih nih hin tipil va pe hna tiah a ka thlah lo. Thawngṭha kha va chim hna tiah a ka thlah i cucu minung fimnak bia i bochan ding a si lo. Zeicahtiah vailamtahnak i Khrih a thih kha minung fimnak bia in chim ahcun a hmual a lolak sual hnga. Bawipa nih ṭhawn pek ko hna seh. Hello. Sorry. Uh, hiti bantukin caan ṭha caan sunglawi in petu Pathian min sunglawi in um ko seh. Um, cun uh, ZBC Khrihfabu nan par ah ta lungawinak tampi ka nei. Uh, rin lo pin si hi. So, um, ka sak dingmi cu 4 Days Late timi si lai i uh, ka sak hlan ah i Bible ca ka rel ta la. Kon hnih Peter bung thum caang kuanak. Bawipa cu a biakam tingter awkah a khul a nur ko tiin mi a cheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cung i lungsaunak a ngei ca tu ah hin a si deuh. Zei, zeitintiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte hi sual ngaihchimnak ngei hna seh ti tu hi a duhmi a si. Kan sermi para Pathian thluachuah pek sam seh. The news came to Jesus. Please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come, and they wonder why. The death watch was over, buried for days. Somebody said he'll soon be here. The Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, Lord. understand he's been there for days. The gravestone was rolled back, then Jesus cried, Lazarus, come forth. Then somebody said, He's alive, he's alive, he's alive. You may be fighting a battle of fears. You cry to the Lord, I need you now, but he has not appeared. Friends, don't be discouraged, cause he's still the same. He'll soon be here, he'll roll back the stone, and he'll call out your name when his word is slain, and all hope is gone. Though we don't understand, we waited so long, but His way is God's way, not yours or mine. Isn't it great when He's 4 days late? He's still on time. Oh, my God is great. He's 4 days late. He's still on time. Sungwana Bawipa cohlang seh. Thlacam u sih. Bawipa kan Pathian, tuchun ah hin Khrihfabu na ke hram a rat in na hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak cio in siseh, Khrihfabu pi in kan chambaunak, kan tlamtlin lonak le kan derthawmnak rel cawk lo sihmanhsehlaw Bawipa na kan dawt i pumpak cio chungkhar le Khrihfabu ah hin thil ṭha in na khahter i na thluachuahnak hi lam na kan hruaimi cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Kan ram le kan miphun caah na sinah nawlnak kan hun tuah ṭhan. Bawipa kan Kawlram chungah hin ralkap nih anmah ṭhutnak a feh khawh nakhnga ding caah tiah ram chungmi vialte hi ral ah ser in Bawipa sualnak a ngei lomi Bawipa mifim mithiam hruaitu ṭha tampi thah in thongthlak in Bawipa biaceihnak zung ah chuahpi in cuticun kan ram a hrem cuahmah lio a si. Cu ruangah Bawipa kan Pathian ram chungmi vialte nih hi ralkap uknak ṭhalo chungin kan luat i federal democracy ram ah ai chuah khawh nakhnga caah tiah PDF, CDF, CNDF ti phun in Bawipa kan Pathian tlangcung hriamtlai phu vialte nih an tho i an do. Maw kan Pathian Bawipa thisen a luan kan duh hrimhrim lo. Cucaah Bawipa kan Pathian na kut kan samhpiak law kan ram chungah thisen luannak um ti loin Bawipa nawlngeihnak a tlaimi vialte hna zong nih an i ngaihchih i Bawipa ram chungmi sinah nawlnak an tuah i Bawipa kan ram chungah hin daihnak in a khah khawh nakhnga federal democracy ram in ai thlen khawh nakhnga ding caah Bawipa minung lei khel in an i zuamnak vialte Bawipa kan Pathian kan theihpiak law Bawipa minung tuah khawhnak pin lei in thluachuahnak kan pekpiak law kan umpi law nangmah sunparnak langter law kan ram chungmi vialte nih nuam tein dai tein khua an sak khawh nakhnga Bawipa na kut kan samhpiak hram ko tiah kan in sawm. Covid zong nih Bawipa harnak a pek ti nakhnga lo zong luatnak pe hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu caan zong ah hin America ram zong ah Bawipa state panga paruk chung ah Bawipa caan khat khat caan khat chung hrimhrim ah hin Bawipa thlichia a hran ruangah minung tampi nunnak a liam inn a rawkmi a tam tuk hringhran. Bawipa hi vialte chungin luatnak kan pe law Bawipa hi kokek harnak in him tein kan chia hram ko tiah kan in sawm. Kan ralpa miṭhalo pa terrorist kut zong in him tein kan chia hram ko. Kan president le cabinet vialte thluachuah pe hna law ram a daihtertu a himtertu a ser hram ko hna tiah kan in sawm. America ram ummi Chin miphun vialte zong hi Bawipa nangmah an ṭihmi miphun kan si i Bawipa nangmah sunparnak langhtertu kan si i America ram ca thluachuahnak phortu ah kan ser hram ko tiah kan in sawm. Kan CBC USAP zong thluachuahnak kan pek piak hram ko. Sangapa le a huai le Bawipa atu hi Mizoram an kal i kan Pathian Bawipa Mizoram ah kan miphun harnak a tongmi Bawipa hnem awk ah le Mizoram i cozah pawl sin ah lawmnak bia chim in i ton dingah Bawipa ni ni tiang nangman in umpi hna an kal umnak ah nangman in umpi hna ca kan i lawm. Dam tein kan sin an phak ṭhan khawh nakhnga zong lam rak hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian aw, tuchun ah hin Khrihfabu chungah Bawipa taksa dam lo ruangah kan sinah a ra kho lomi nangmah thangṭhatnak hmun a phan kho lomi tampi an um. Bawipa nangmah nih pumpak cio leng hna law Thiang Thlarau in Bawipa daihnak ṭhawnnak pe hram ko hna. Pumpak cio in an zawtfahnak chung in nangmah nih Bawipa daihnak pe hna law Bawipa taksa damnak thlarau thinlung damnak pe hna law an zawtfahnak chung in na aw an theih i na hmai an in hmu i Bawipa pakhat cio nunnak in na sunparnak langter hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte thluachuahnak pe hna law Bawipa elementary in college university kaimi tiang nangmah nih umpi hna law fimnak hngalhnak chap chih hna law mifim mithiam tampi an chuah i doctor tampi an chuah i engineering tampi an chuah i na rianṭuantu ram hruaitu tampi an chuah khawh nakhnga kan fale thluachuahnak pe ko hna. Nu le pa nih cun Bawipa kan Pathian kan hruai kho hna lo, a hruai zia kan thiam hna lo i a chim zia zong kan thiam hna lo. Nangmah nih umpi hna lo, an sianginn kainak nangmah nih leng hna law, na aw theihter hna law, hi thil an tuahmi vialte chungin nangmah sunparnak caah Bawipa thlenpiak hram ko hna. Kan fale vialte nih na biatak chung an ṭhan i nu le pa lawmtertu, Khrihfabu hmaihngaltertu, miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga kan fale vialte thluachuahnak pe hna law nangmah hrimhrim nih lam hruai hram ko hna tiah kan in sawm. Rian a ṭuanmi kan nu kan pa, kan u kan nau, kan fanu kan fapa vialte zong thluachuahnak pe ko hna. Ar zuatnak a rian a ṭuan cuahmah mi vialte zong tu zan hrimhrim ah hin umpi hna law an rianṭuannak chungin na aw an theih i Bawipa hi an rianṭuannak chungin manh loin an ṭuannak chungin thazaang thar pe hna law Bawipa mifir demia kut chungin him tein chia hna law Bawipa pawcawmnak him zong pe hna law Bawipa an rianṭuannak hin Bawipa na aw an theihnak nangmah an in tonnak hmun ma ser law thluachuahnak pe ko hna. Bawipa sushi tuahmi vialte an si ah Bawipa dawr a tuahmi laundry a tuahmi restaurant tuahmi vialte zong Bawipa an dawr tuahnak an business hi na aw an theihnak nangmah he an i tonnak na hmai an in hmuhnak a si khawh nakhnga thluachuahnak pe hna law Bawipa nangmah nih an pawcawmnak caah thluachuahnak pe hram hna law customer tampi thlah piak hna law Bawipa kan Pathian cuticun an thluachuah hmuhnak nangmah an in tonnak an pawcawmnak ah thluachuahnak pe hram ko hna tiah kan i sawm. Company a rianṭuanmi vialte zong nih an rianṭuan a company hi Bawipa an or le an ke le an hmai hnu lei he Bawipa kan Pathian hawikom lawng hi bia aa ruahmi si loin nangmah he bia aa ruah zungzal mi an si i Bawipa kan Pathian anmah thawngin an company thluachuah a hmu i annih zong an pawcawmnak caah thluachuahnak pe ko hna. Maw kan Pathian Bawipa company a rian. rian a ṭuanmi vialte nih caan ṭha i lak in nangmah he bia i ruahnak ah na hmai hmuhnak ah Bawipa a hmaan zia an thiam khawh nakhnga Bawipa kan Pathian an company rianṭuannak hi chungkhar ah buainak chuahtertu si loin Bawipa unau karlak nuva karlak ah Bawipa kan Pathian buainak chuahtertu si loin daihnak lawmnak chuahtertu si dawtnak hri fehtertu si nangmah sunparnak langtertu ah hmang hram ko hna tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian aw, hmaizar lei ah Khrihfabu nih Bawipa kul thong hnih le kum 22 kum 23 chung ah rianṭuantu ding a thimnak kan tuah cang lai. Maw kan Pathian Bawipa hmaizar ah Khrihfabu nih lunglawm thanuam tein cu thimnak cu kan tuah khawh nakhnga Bawipa nangmah rianṭuantu nangmah nih kan thimpiak hna law thimmi vialte hna nih Bawipa nih a ka thimmi a si, Bawipa nih a rian a ka fialmi a ka hrawmmi a si ti hi Bawipa kan Pathian aw kan pemh khawh nakhnga aa dinmi vialte zong nih ka tla timi lungput ngei loin Bawipa nih a rian hmunkhat khat dah a ka hrawmh ti hi Bawipa kan Pathian kan pemh khawh nakhnga zong Bawipa lunglawm thanuam tein tlamtling tein kan i thim khawh nakhnga zong lam kan hruai hram ko tiah kan in sawm. Tukum thong nih le kum 21 kan Bawipa Jesuh Khrih chuah cam tuak zong thinlung taksa thlarau Bawipa i thar chuah in Bawipa lunglawm thanuam tein hi puai kan tuah khawh nakhnga zong lam kan hruai law ngakchia bik in upa bik tiang nunnak ah Bawipa bia chim law na aw kan theihter law Thiang Thlarau in kan ṭhangh law hi kan tuah laimi puai hi kan nun thlengtu ah thluachuahnak kan pek piak hram ko. Tuchun ah kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pakhat cio caah Khrihfabu le miphun damnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thank you. Khua kan sakpiaktu mino cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thuan chuah chin hna seh. A caan bak te ah khan Christmas lawmhnak hla nan kan sakpiak i kan i lawm taktak ti kha van chim ka duh. Tukum chungah hin thawngṭha bia ka chim donghnak a si lai. Ka duh zong duh lo zongah khan caan kha ka ngei ti lo i donghnak si caah khan tukum hi program tete tam cun lenglei kan hawi le thawngṭha chimtu zong Pathian nih kan thlah hnawh i thlan hnih chung hrawng hi nan hmai ah ka lang kho ti lo i atu hi keimah caan hung si i ka lawm ngaingai ti kha chim ka duh i kan tlangtar a donghnak bik ka chim zong kha a si lai. Sihmanhsehlaw mah kan tlangtar a donghnak bik ka chimmi kha ka chim tikah khan ziah mah hihi a chim timi kha nan khuaruah a har kho men. Sihmanhsehlaw mah vialte kan chim ciami amaru kha atu ka chim dingmi hi a si ti kha biahmaisa vun chim ka duh. I Bible ca kan thinlung chungah kan i chiah dingmi ka vun rel duhmi cu Filipi dal hnih Filipi dal hnih caang nga in caang riat tiang ka rel lai. Nan lungput ning cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, cucu hitihin a si: Pathian sinak kha ngeih zungzalmi a si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha ruat lo. Amah lungtho tein cu vialte cu a hlawt dih hna i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk ah a cang i minung mui in a lang. Mi toi ah aa dawr i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha. Mi toi ah aa dawr i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha. Bawipa nih a bia kan dihlak caah tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan fale nih Christmas hla an kan remhpiak i cun kan secretary zong nih thawngthanh tikah atu bantuk caan ah hin kan thinlung phundang tein um cio zeimati tein thinlung thar thawhnak i tharchuahnak le lawmhnak te khi kan thinlung chungah hin a ra cio a timi kha a hmaanmi si. I zeizei si hmanh ah tuanbia nih hin Christmas kan timi December ni 25 ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak ti caah December thla cu kan Bawipa Jesuh Khrih chuah thla tiah kan ti i Sweet December ti zong in khan kan auh i kan sunlawitermi ni le caan kha si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah a rat hi a ruang bik cu nawlngaihnak ruangah a si ti kha chim ka duh. Kha nawlngaihnak ai thawknak cu i ṭhumhnak in khan si i nan mitthlam ah cuanter law kan theih zungzalmi si caah kan Bawipa Jesuh Khrih cu biaceihnak ah a pa orhlei kam ah a ṭhu i Cuticun rumra ngei ngai in sui ṭhutdan cungah a rak ṭhumi pa biaceihtu bawi a si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun ṭhutdan le Pathian sinak vialte kha a kaltak i vancung sangpi cun lei ah hin a rung i ṭhum i mah ti a rung i ṭhumhmi kha hramhram in si loin amah lungtho tein khan Kha bawi sinak le pa orhlei kam i rumra ngei ngai in umnak le sui ṭhutdan cung a ṭhut i nawlngeitu si biaceihtu sinak vialte kha hlawt in khin sal sinak tu kha a vun i lak a ti. A ṭhumh hmasami cu a bawi sinak kha a ṭhumh i sal sinak ah khan a hung i ṭhum ta i cuticun Pathian a si komi cu minung ah ai cang ee ti. Pathian si komi kha minung ah khan a hung i cang i minung mui in khan a lang i mi tawite ah khan aa dor i cu toidornak nih a hrinmi nawlngaihnak lam kha a thih tiang a zulh i mah a zulhmi lam cu vailamtahnak lam kha si. Nawlngaihnak lam a donghnak kha nunnak peknak in a dong i mah a nunnak a pekmi cu nangmah le keimah misual mi hna kan ai ah khan Peter cakuat pakhatnak dal hnih caang 24 nih cun kan sualnak pi cu vailamtahnak cungah khan a kan phorhpiak i a pum hrimhrim in khan vailamtahnak ah khan a khenh chih i ti kha si i cu vailamtahnak cung i a phorh i a khenh chihmi a nunnak a pekmi lam kha nangmah le keimah kan caah nawl a ngaihnak lam kha a si i hi kong ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal ruk cang 38 kan rel si si ahcun kei hi vawlei ah ka rung ṭumnak chan cu ka Pa duhnak tuah kha a si. Keimah duhnak tuah awk ah khan si loin ka Pa nih a ka thlah hnawh chanmi, a ka fialmi rian tlamtlinh kha a si i cucu hi vawlei mi vialte hi pakhat hmanh thlau lo tein ni hmanung bik ni ah amah a ka thlahtu ka Pa sinah phakpi ding kha a si ti. Cu ruangah cun nihin hi nangmah le keimah hi Pa sinah phakpi i zungzal nunnak khamhnak a co khotu kan si khawhnak dingah hin Pathian nih khan a Fapa Jesuh Khrih a dawt bikmi a Fapa ngeihchunte cu a kan pek i cuticun hi vawlei ah khan a rung i ṭhupnak kha a si i cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a pa orhlei kam ah vancung ah sui ṭhutdan pawngah nawlngaihnak le hulaham he a umnak a sining pi kha a ṭhumh tak i cuticun a niam bikmi cawrawl einak kuang chungah khan hrin a si i khatikhan vancung khan nawlngaih in ai thawk i Bethlehem caw inn chungin nawlngaih hram ai thawk i Egypt ram ah a ngakchia bawhte si lio an kalpi i cuticun harnak phunphun kha a rak ing i rianṭuan hram ai domh tik zong ah hin dokalhnak le soiselnak le thangchiatnak le a phunphun nih khan a rak zulh i cutite cun nawlngai tein khan a pa nih a thlah hnawhchanmi mi vialte ni hmanung bik ni ah pa sin i kan phak khawhnak ding ah nunnak pek ding a pa nih a fialmi kha nawlngai tein vailam cung bakah thih cu a har tuk i ka pa a si khawh ahcun hi hrai hin cun rak ka luatter ko ka ṭhialpiak ko a ti i sihmanhsehlaw ka pa keimah nawl si hlah seh nangmah duhnak bantukin si ko seh tiah a vun i ṭhum kho ṭhan i amah duhnak si loin a pa duhnak ah khan amen a vun i pek khawh i a har tuk ko nain vailamtahnak cungah nangmah le keimah sualnak phorh in a nunnak a peknak nawlngaihnak lam kha nihin hi a zummi vialte nih cun kan zulh awk kha si. Hi kong he pehtlai in sermon ka rak tuah bal cangmi cu vancung khua vailamtah lam in kal a herh hi hlei lamdang um lo. Vancung khua vailamtah lam in kal a herh kan Bawipa Jesuh Khrih vailamtahnak lam a rak zulhmi lam hi zei lam dah a si? Nawlngaihnak le toidornak lam kha a si. Mah kha thih tiangin a nunnak pek tiangin a zulhmi lam kha a si. Hihi nawlngaihnak um hlah sehlaw nunnak pek khawh a si lo. Nunnak pek lo ahcun tlanh khawh a si lo i tlanh kan si lo ahcun kanmah zong khamh kan si lai lo. Lakha si caah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih nawlngaihnak nun cu vancung in ai ratpi i cuticun nawlngaihnak ruangah kan ca a nunnak a pek i amah nih kan ca a nunnak a peknak cu keimah caah si tiah a zummi vialte kha Pathian he a kan remter i Pathian fanu fapa ah a kan canter i cuticun hlan lio ahcun ral a rak simi kha atu ahcun hawi ah a kan ser i hlan lio ah Satan fa simi cu amah fanu fapa ah roco ding ah khan Pathian nih a kan chiah i cuticun Thiang Thlarau kha kannih chungah a khumh i cu Thiang Thlarau thawng cun ti Paul nih Rom pariat chung te hna a chimmi cu cu thlarau nih cun Pathian lei ah cun a kan hruai i kanmah a kan pek ciami kanmah kan thlarau le Pathian thlarau kha ai tawn tikah Abba ka pa ka pa tiah khan kan auh khawh i cuticun aa pehtlaimi nunnak kha kan ngei. Cucaah nihin ni ah hin nawl a ngaimi hna nunnak cu Bawipa he nunnak aa pehmi nunnak a ngeimi khan si. Cucaah nawlngaihnak a hrampi cu Khrih he i pehtlaih i Pathian he aa pehtlaimi naihniam tein Pathian he nifatin te a nunnak, a thinlung a khuaruahnak zeizong vialte kha Pathian he aa sengtlaimi nunnak a ngeimi hna kha nawl a ngai khomi cu an si. Hlaphuahtu nih Pathian nih pehtlaihnak hlei a dawnh Kalvari ah tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih vailamtahnak cung i a thihnak cu aa ral cangmi Pathian le minung karlak ah hawrthukpi ummi ah khan kan i pehtlaih ṭhan khawh i Pathian fa kan can i Pathian nawl ngaitu kan si khawhnak dingah Satan nawl kan ngaih i Satan uknak chung kan umnak in kan luat i Pathian fa kan si i amah nawl ngaitu kan si khawhnak dingah khan a si i kan Bawipa Jesuh Khrih nih nawlngaihnak in vailamtahnak ah nunnak pek i cuticun a tung hika i a tung cu minung le Pathian kan i pehtlaihnak a si i a phei cu Pathian he kan i pehtlaih cang caah kan minung hawi le sermi thil vialte hna he i pehtlai in kan nunnak hnga ding caah khan a si i cu vailamtahnak hmelchunhnak cu nawlngaihnak kha a si timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Cucaah nawlngaimi nun kan ngeih khawh nakhnga ca dingah Khrih he aa pehmi nun kan ngeih a herh. Mah kong he pehtlai khan ka fale nih projector kha rak ka piah piak kho law kai lawm ko hnga. Si. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nun ding hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Mah khi a tang a tang khi ka chim tawnmi vul kung a si. A cung khi apple a si. I ka chim duhmi cu nangmah keimah hi mihring kan si ko. Mihring kan si, minung kan si. Sihmanhsehlaw a cunglei i apple khi kan Bawipa Jesuh Khrih si. A awngka te ti an pehnak khi zumhnak in vailamtahnak cungah Khrih ka ca a thih cu keimah ca a si tiah kan zumh bak i sual ngaihchihnak he Pathian kan kuh i Pathian nih a kan kuh i Pathian he kan i pehtlaihnak kha a si i mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si nunning hlun kha a lo i nunning thar kha ai thawk cang a ti vun next ta rih law. Vul a hmu balmi cu vulkung cu a hling tampi. A hnah a dip tete hi ngaw tete si. A tlai tikah hin hi ngaw te lawng tlai. Sihmanhsehlaw atu nan hmuhmi khi a tang khi vul a si nain a cung khi apple a si cang caah a hnah ai dang cang. A hnah ai dang. Vul hnah kha apple sinak nih a khuh dih caah a tanglei in nun i hrawm ko hmanh hna sehlaw a vul sinak kha lang kho ti loin apple nih a uk cang caah a nun cu apple nun ai hrawm i apple ah ai cang. Mi zeihmanh nih Khrih he kan i pehtlaih tikah kanmah mihring sinak hi Khrih sinak nih a uk i a uk cang caah hin kan hnah kha ai phundang. Kan hnah kha ai phundang. Cucaah nihin ni nangmah le keimah hi Khrih he aa peh taktakmi kan si ahcun vul hnah kha apple hnah ah a cang hrimhrim. Vul hnah kha apple hnah ah a cang hrimhrim. Chim duhmi cu na mihring sinak hi Khrih sinak nih a vun khuh tikah hin hlan lio i a bo ngal ngaimi pasal cung i bobol ngal i bia chim hmang nupi velh hmang kan va si sual zongah khin kan mihring sinak vul hnah kha apple hnah nih a vun thlen. Nu hlawng pa nih hngawng cung dawtnak a timi phun kha si ti lo. Bantuk pawl cu chunglei taktak i pehtlaihnak si cang cah hin a hnah hi vul hnah a lang kho ti lo. A cunglei in apple sinak nih a khuh cang caah Khrih Thiang Thlarau nih na nunnak uk bak ahcun na mihring sinak hi langh duh hmanh selaw lang kho lo lakin control tu kan ngei. Mah cu pehtlaih nun na ngeih hlan chung cu nawl hi na ngai kho lai lo. Nawl na ngai kho hrimhrim lai lo. Khrih he aa pehtlai, aa sengtlai bakmi nun ngeih i na nun hi Khrih Thlarau nih a pumpi in a uk i a control hlan lo ahhin Pathian nawl ngaih khawh si lo. Na mihring nawl kha na ngaih peng lai. Na mihring duhnak ah khan na kal peng lai. Na or nih na pumsa mihring sinak a duhmi nih khan an hruai peng lai mah ka khan na kal peng ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih Thlarau nih an uk ahcun kha na or kha na mihring sinak nih a duhnak kha no a ti i Khrih duhnak lei ah khan yes a ti i a va kal i mah kha kha mi pakhat khat nih zulh nan ka duh ahcun nanmah nanmah khan nan al lai i vailamtahnak khan nan put lai ka hnu nan ka zulh lai a timi kha si. Mah nun hi zumtu hna nih kan pemh hrimhrim a hau. Khatikhen hnah lawng si ti loin kan hung ṭhang kan hung ṭhang i Pathian bia in kan i cawm, kan cawng, thla kan cam, kan i pum, Pathian kan thangṭhat. Mah tikah khan a caan a hun cut tikah tlai a kan tlaiter. Hun kan next piak ta. Mah ka tlai ah khan kan tlaiter. Dawtmi u le nau hna, mah apple hi a tlai le apple nih amah le mah aa ei bal maw timi kha bia hal law. Aa ei bal lo. Apple a tlai cu a eitu minung le saram kan caah a si. Apple a duhmi caah khan si. Cucaah tlai a ngeimi paoh nun a ngeimi hi midang caah santlai a ṭhahnemmi an si. Mah lawnglawng vancung kai tim hlah. Pathian nih hin vancung kainak ding lawng in an khamh lo. Vawlei ah a sunparnak langhter ding ah ka khamh ti ruat. Nihin ni ah zumtu mi tampi nih hin vancung kai hi a har tuk ah kan ruah. A fawi te. Na thih lai ah aw Bawipa na pennak ah ka philh hlah tiah Titus nih a ti le pei atu bak ah paradis ah kan um ti kha. Cucaah cun nihin hi na nun chung Bawipa nih na nunnak an zuah chungah hin tlai tlaiter an duh. Mah cu keimah he nan i pehtlaihnak lawnglawng ah hin nan tlai kho lai ti. Kei cu misur ruang ka si, ahohmanh keimah he aa peh lo cun tlai kho lai lo. Keimah he nan i peh ahcun tlai tampi nan tlai lai ti. Cuticun ka pa sunparnak kha nan langhter lai ti. Nihin ni ah hin a tlai cangmi hna hi midang ca ṭhahnemmi an si. Dawtmi u le nau hna, ka fanu le ka fapa le hna, na nu caah santlai na si maw? Na pa caah santlai na si maw? Na tlai hi na nu nih an ei cang maw? Dawtmi nu le pa u le nau hna, na minung hawi hna nih midang nih na tlai hi an ei cang maw? Na hmurka in mi na hnemhmi zong tlai pakhat si ve dakaw. Thazaang na pekmi hna zong tlai si dakaw. Mi na ngaihthiammi hna zong ki tlai si dakaw. Mi te na va bawmhmi hna zong khi tlai si dakaw. Na bawmh khawh hna lo tal ah an ca thla na cammi zong khi tlai si cu. Nihin ni ah hin mi nih ka cungah cuticun ka tuah hna seh ti kha nawl ngaimi hna nun si ti lo. Midang caah zeidah ka ṭhathnemh khawh lai i zeitindah midang ca Khrih caah hin ka nunnak hi ka pek ve lai ti kha an thlacamnak si. Mah ruangah cun pei Khrihfa hlabu 372 ahcun mah khi thawhlawm peknak hla hin kan sak tawn le keimah keimah hi kai pahrung pah. Bawipa keimah nunnak hi thianter ko nangmah caah nangmah nih na ka dawt caah ka kut nih na rian ṭuan seh kan ti le mah cu thawhlawm khol lio cun Bawipa keimah nunnak hi kan ti le kan va khol le fang nga kan thlakmi le fang hnih kan va thlakmi fang khat kan thlakmi te khi mah kha kha biapi ngai in khan kan ruah le a ngaingai cu Bawipa keimah nunnak hi thianter ko ho caah nangmah caah ka kut nih na rian ṭuan seh mah ka kut nih hin keimah ca si lo nangmah ca rian ṭuan seh ti si nawl ngaimi hna nunnak kha tiang kha phan rak i pumh sawsawh zarhpini hmaan te nan pumh hi nawl ngaih phun khat cu si nain mah nawl ngaih hi a fawi bikmi nunnak si mah hmanh a ngai ti lomi cu khuaruahhar nan si cang hi tluk a fawimi hmanh a tuah lomi hna asinain vancung cu nan va kai phum ko lai Titus bantukin nan thih lai te ah Bawipa ka ngaithiam ko ti lo Bawipa hi vel ngei tukmi Pathian si ṭha tukmi Pathian si na kai kho ko asinain ruat deuh tu si dawtmi lu nau hna nihin ni ah hin mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tik cun nunning hlun vialte lo nunning thar in a thar i a mihring sinak vul a lang kho ti lo apple sinak nih a vun khuh le a caan a tlin tikah cun apple tlai a tlai le midang ca san a tlai cang Khrihfabu ca san tlai cang kan senior nih thlacamnak member thar ca tuah tawn tikah hin a chim tawnmi ka philh lomi cu Khrihfabu nih ka caah zeidah an ka tuahpiak lai ti nakin Khrihfabu kai pehnak thawngin thlarau ti le rawl kan hrawm lai i talent a ka pekmi Pathian nih pahrang a ka pekmi hmangin Pathian sunparnak ca hawi he rian kan ṭuan ṭi lai ti hi nan thinlung put siseh a ti. Nulepa le nau member vialte mah cu kan thinlung put siseh ZBC Khrihfabu nih zeidah ka caah a tuah lai ti nakin Bawipa caah ZBC ah hmang in kei ka nunnak hi Bawipa nih ka hmang seh tiah thla cam usih. Mah cu nawl ngaimi hna nunnak a si. Mah ti na ngaih ahcun na nunnak Bawipa nih an thianter lai le na kut hi amah ram kauhnak ca ding an hman hrimhrim lai. Pahnihnak ah chimmi cu ka ke hi Bawipa hmang law rianrang le dawh in kal seh. Zungzal hla in ka sak lai ka siangpahrang thangṭhatnak. Kan ke te hna zong hi Bawipa thangṭhatnak ca hman ding si. Mah ti ka ti tikah hin a si ahcun ziah sayapa na lam bal nei lo nan ti chin. Ka va lam lo zongah khan ka lung chungin ka lam ngai ko cu. Nanmah a lenglei in nan lammi bantuk khan Bawipa nih chunglei in a lam ti a ka hmuh ve ko lai dakaw. Mah khi kei cu kai phurung bak lo, nan lam kai lawm tuk. Nan lam kai lawm tuk nain Bawipa Pathian nih hin a lam lomi vialte hi chunglei taktak in an lam ma lam lo ti an hmuh dih hna. Chunglei lam hi Bawipa nih thluachuah. Lenglei lam zong cu ṭha chinchin. Lam ko u, hohmanh nih kan in thlauh hna lo. I lawm tein lam u, ahohmanh kan zoh hlah u. Keimah hi ti kum ruangah Hani nih a ka timi cu ka pa hla kan sak tawn han ka mit kin kan ngiat le fek tein dir u si ti bak khin um per nai thleng bak lo le ti le ka fanu kei cu khi kan pa David Van Bik te hna cawnpiak nak nih aka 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 tum tuk cang le kai hlip kho ti lo le lam u nan duh tawk in lam u homani kan thlo hna lo sihmanhsehlaw chunglei a lammi si kha Samuel pakhatnak 16 pasarih ahcun Bawipa nih mi nih an zoh ning an zoh lo. Bawipa mi nih cin lenglei a langh ning an zoh. Pathian nih cun chunglei a zoh ti. Na thinlung chung dih umnak in Bawipa hi thangṭhat law na thinlung ah khan lam. Mah ti na lam khawh ahcun Bawipa Pathian nawl ngaih he fawi te, a fawi te cang. Mah bantuk i Pathian dawtnak hngalmi hna nih hin Bawipa nawl ngaih lo ti cu an ngaih lo sual ahcun an ngaih a chia tuk i an ngaih khawhnak dingah thla an cam. Mi tampi cu nawl kan ngaih lo hi a nuam in kan theih le kan i ziak. Kan i ziak cang. Khaini te hna, zukhmawm te hna khi tuah bal hlan ahcun tikor te hna fih nung tak. An vun tong an vung tong le a lem cang hna cu an duh tuk lan thlah kho ti lo. An i ziak cang ca si. Sualnak zong hi aw na tuah lengmang na tuah lengmang cun nai ziak la le na hlaw kho ti lai lo. I ka chim duh deuh mi zei dah si ti ahcun nihin ni ah hin dawtmi u le nau hna Khrih he pehtlaihnak taktak nun ngeih hi tlainak a si i nangmah mihring sinak kha Khrih sinak thlarau sinak nih a vun khuh dih tikah hin thlarau theitlai in an tlaiter i apple bantuk ah khan nai cang i apple nih amah le mah ai kho ti lo. Midang caah santlaih bantukin Khrih caah santlaimi le miphun caah santlaimi le u le nau caah santlaimi le miharsa caah santlaimi le atu bantuk kan ram harsatnak tlang kan dir lo ahhin thlacamnak in maw pekchanhnak in maw zeitin dah san ka tlaih lai tiin Bawipa ka nunnak hi hmang ko tiah an i pumpe cang. Cutun pei Khrihfa labu 374 caang thumnak ahcun nangmah nih ka hmurka hi biaṭha chimnak ah hmang ko. Ka sui le ngun vialte zong nangmah thangṭhatnak siseh ti. Dawtmi u le nau hna, hla in sak cu a fawite. Ka sui le ngun vialte nangmah thangṭhatnak siseh. Ka sak le a fawi tuk nain aw, cheuhra cheukhat pek hmanh ka vun i harh tawn cu. Ruat tuah, nawlngaihnak nun nih hin a kan hlat tuk sual lai maw? A ta a si komi cheuhra cheukhat hmanh biakinn i chuahpi awkah a thil a rit rihmi cu nawlngaihnak he kan hlat tuk sual kho men. Kan hlat tuk sual kho men. Fak deuh in ruat u sih dawtmi ulap nau hna. Nawlngaih timi hi a hlawngpa bia bang a cawn cawn chom cun har tuk. Zarhkhat cu na cawn khawh lai nain zarh hnihnak ah na philh lengmang lai. Na chung in a thawh i Khrih he pehtlaih nun taktak na ngeih ahcun Khrih nun bak nih na nun a tuam cang caah khan cawn hau ti lo tein nangmah tein na tlai te lai. Mah cu tlai chung ahcun nawlngaihnak chungah hin thih tiang in kan kal ding hi Khrih nih a kan tanh hnawh chan si ti zong hi chim ka duh. Cu kan tlai cu Galati dal hnih sorry Galati dal nga cang 22 kha si i ka fale nih project ṭha in kan zohter lai. Kha khi te khin suimilam bantukin kan rel lai. Mah kan tlai khi dawtnak in khan khi ka lawmhnak vei le khan hi ka lawmhnak lei khan kan rel la le mah mah tlai khan nawl ngaimi cu nan tlai lai ti le kha dawtnak khin kan zapi te vun rel tu si zaangfah tein. Amen. Ka lawm. Mah vialte tlai khin Khrih he aa pehtlai taktak i a nunnak bak hi Khrih thlarau nih fek tein uk cangmi hna cu kha tlai khin an tlai ee a ti. Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun Thiang Thlarau theitlai phun kua hi pakhat hnu pakhat in kan chim te lai. Sunday school cawnnak zongah mei ka thinlung chungah um ngaimi si. Dawtmi u le nau hna, cu dawtnak tlai cu tlai hmasa bik a si i Pathian nih a kan dawt tuk i fapa ngeihchun a kan pek i kha a kan dawtnak kha ka Pathian na ka dawt hmasa ca nangmah kha kan dawt. Atu kan dawtnak in hmasa kan dawtnak in atu kan dawt deuh, atu kan dawt deuh a ti khomi nun kha a si i cu dawtnak cu Khrih dawtnak kan pemhnak chung khan a ra i cu dawtnak nih kan nunnak a vun mawngh le cu chung cun lunglawmhnak hna kha daihnak timi hnangamnak hna remnak hna kha an ra le cuticun lungsaunak te hna zaangfah zawnruahnak te hna ṭhatnak a phunphun tuah khawhnak duhnak te hna zumh awk tlakmi nun te hna toidornak timi cu tunai kan chim lengmangmi nawlngaihnak te hna kha a hung si le mah le mah i tei khawhnak te hna khan lam kha a kan hruai. Cucaah dawtmi u le nau hna, nihin ni ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rat hi Nangmah le keimah karlak ah a cat cangmi Pathian he kan i pehtlaihnak ah khan Calvary vailamtahnak ah pehtlaihnak hlei a vun kan dawnhpiak a si i cu pehtlaihnak a vun kan tuahmi thawngin kan zumhnak in Khrih he kan vun i pehtlaih tikah amah nih kan nunnak kha uk cang i kanmah duhnak kha zul ti loin Khrih duhnak Pathian nih siter a kan duhmi chung i nun duhnak a kaang in a kaangmi Pathian nawl ngaih duhnak le Pathian bia ah i lawmhnak le Pathian bia nifatinte kan nunnak ah i nunpinak chungah a kan hruaimi kha a si i tutan ah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah camtuak ah hin zeicahdah Jesuh Khrih a rat nawl a ngaih tuk ruangah a si. Mah cucu vancung khua khan a vun i ṭumpi le Bethlehem caw inn in a thok i Calvary vailamtahnak a thih tiang bakin a zulh. Mah nawlngaihnak lam zulh khawhnak dingah Khrih he a fekmi pehtlaihnak kan ngeih hau. Mah ti kan i pehtlaih ahcun tlai tampi kan tlai lai i nawl ngai lo kho kan si lo. Bawipa sunparnak kan langhter lai timi hi nihin chun ah kan dihlak te thazaang lak awkah kan sawmmi hna si. Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Nihin chun amah kan thangṭhatnak ah a thlithiang in siseh, a biathiang in siseh, an kan cawnpiakmi vialte hi hika rami si hna usih. A lenglei in online in aa pummi vialte kan cungah Bawipa a vel cu zungzal in zungzal tiang tlung ko seh. Hmaizar zong ah ti bantuk tein tling deuh te nih rak i pum khawh i zuam hna usih. Hleice in canhang tu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi ka chim ka duh. A si ahcun an i timtuah karah hruaitu nih kan hruai u law hla kan sakpi ta u law. 91 kha misurang changreu an timtuah kha kan vun i hrawm ta hna lai. An i manh caan paoh ah kan ngol te lai mu. Vansangpi khin vanmi nih leicung ah hla an run sak. Tlang nih a hun lenak ah an hla kha an rak hrawlter. Pathian cu cungnung bik a thangṭhat. Pathian cu cungnung bik a thangṭhat. Ngakchia cu rak zoh tuah u, khukbil in bia cio tuah u. Bawipa Khrih kan Siangpahrang. Pathian cu cungnung bik a thangṭhat. Pathian cu cungnung bik a thangṭhat. U le nau hna, atu cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi a thi le sa amah philh lonak caah hman dingin kan in sawm hna. Baibal ca ka rel lai i thlacamnak ka ngei lai i cu dih cun kan dihlak in hla number 206 kan i hrawm hna lai. Kan Bawipa thi le sa hi kutka hram ah chiahpiak si ko nain a philh sualmi kan um ahcun khi hla kan sak lio ah pek ṭhan nan si te lai. Thluachuahnak hrai ca i Pathian kan lawmh tikah hi hrai kan din tikah hin Khrih thi kha kan i hrawm a si lo maw? Cun changreu kan ei ṭimi hi tah hi changreu kan ei ah hin Khrih pum kan i hrawm a si lo maw? Changreu kan i phawtmi cu hlumkhat a si bantukin kannih cu kan tampi nain pumkhat kan si. Zeicahtiah kan dihlak in cu changreu hlumkhat cu kan i hrawm. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, Kanmah le kanmah kan i tlanh khawh lo lio caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Calvary vailam cung thihnak in a kan tlanh i cu Calvary vailam cung in a khuaimi a taksa kan sual ngaihthiamnak ding ca i a thletmi a thisen philh lonak ding caah tuchun ah na kan pek ṭhanmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah na kan pekmi na taksa, na thisen hi a hmangtu pakhat cio nih nangmah philh lonak caah kan ca i na intuarnak vialte theih ṭhannak ding caah kan hman bantukin pumpak cio nunnak ah ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu thinlung taksa thlarau damnak petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Atu cu hla number 206 kan i hrawm hna lai i kan sak lio ah lak a philmi nan kut kan thlir piak u law kan i phawt ṭhan hna lai. Ka sualnak zei in thiang lai, in a thiang ko. Zeidah a ka damter lai? Jesuh thi lawng in ka dam lai. Maw thletmi sung bik thi, maw hra bang rantertu certi dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah thianter awk caah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ngaihthiamnak ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Aw thetmi sung bik thi, aw hra bang rantertu certi dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ca ingtu ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Atu tiang zei ka hlei lo, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Aw thletmi sung bik thi, aw hra bang rantertu certi dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Ka ruahchan lungnemnak dah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah. Jesuh ti lawng in a thiang ko. Hawthletmi sung bik thi, hawhra bang rantertu, cerhti tangka tong lo, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Bawipa thi le sa co ding si ko na tein hrialsualmi kan um ahcun zaangfahnak tein kan kut thlir ding kan sawm hna. Kan dihlak in kan co dih ahcun timhtuahnak kan ngei hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an rawi lai zan, misual hna kut ah an chanh lai zan ah a zultu hna he zanriah an ei lio ah khan chang kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnu ah a cheu i hihi ka pum a si, nan caah ka pekmi ka pum a si, keimah philh lonak caah rak hmang u a ti bantukin pumpak thlacamnak in hmang hna u sih. Amen. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih hnu ah hrai kha a lak i hi hrai hi nan caah ka thletmi ka thisen, sual ngaihthiamnak ding caah ka thletmi thi Pathian biakamnak thar a si. Keimah philh lonak ah rak hmang u a ti bantukin pumpak thlacamnak in hmang cio hna u sih. Bawipa kan Pathian, sualnak man cu thihnak a si i cu thihnak chungin luat khawh nakhnga cu thihnak chungin nunnak chung luh ṭhan khawh nakhnga ding caah sual ngaihthiam a hau i cu sualnak ngaihthiam kan si nakhnga ding caah thisen pek a hau. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Calvary vailam cung a intuarnak khenchinak thawngin a thletmi thisen thawngin kan sual ngaihthiam kan sinak philh lonak ding caah tuchun ah na kan pekmi na thisen kan hmang ṭhan. Tuchun ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pekmi a thisen kan sual ngaihthiamnak ding caah a thletmi thisen philh lonak caah hmangmi vialte nunnak chungah pumpak cio ah damlonak zawtfahnak in ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu a si i pumpak cio nunnak ah a phunphun in luat khawh lo ding in ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Thinlung taksa thlarau luatnak petu, damnak petu ah tuchun kan hmanmi kan Bawipa Jesuh Khrih a taksa le a thisen hi pumpak cio nunnak ah thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Tuchun ah kan hmanmi Bawipa thi le sa hi bulletin chungah nan rak hmuh cio bantuk khan upa Van Du Kung te chung nupa an i ṭhitumnak kum 20 kum thum an tlin lawmnak le kan fanu Marina Yang Tin Par chuahcam tuak caah an pekmi si ti kha hun chim ṭhan ta ka duh. Atu cu Miharsa ca thawhlawm kan pekmi caah Thlacamnak kan lu lai te ah hla number 274 kan hun i hrawm ṭhan ta hna lai i cu tikah cu dih in thlacamnak kan hun peh ṭhan te lai. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, Pathian mi ṭhi kan si, Bawi Jesuh kalnak lam kha ka zul ko si, kan bat ahcun amah nih a kan dinter lai, kan ton ti rian kha zuamnak in ṭuan ko si, ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko, ruahchan in zum ko tuah, Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Rawlṭam mi ca rian ṭuan law pawcawm hna u. Khuaba mi kha nunnak a phakter hna u. Vailamtah hmelchunhnak kannih lawmhnak a si. Khamhnak kha man pek lo in hmu tuah u kan ti. Ṭuan len ko, ṭuan len ko. Ṭuan len ko, ruahchan in zum ko tuah. Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Ṭuan ko u, khuamui khua sumsual pennak chungah ṭuan ko u, miphun vialte ṭuan awk a chia. Khamhnak kha man pek lo in kan chim tik hna ah Jehovah kan Pathian min kha an thangṭhat lai. Ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko. Ruahchan in zum ko tuah, Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian kan lawm na min kan in thangṭhat. Na kan dawt i fapa ngeihchun na kan pek i amah lungtho tein kan caah a nunnak a pek i kan ca si ti fiang tein na kan pemhter hnu ah kan zumhnak thawngin nangmah fanu fapa na kan cohlan i thlua na kan chuah i nangmah he aa pehtlaimi nun na kan ngeihter i na kan uk i kanmah duhnak si ti loin nangmah duhnak lei ah na kan hruai i nihin ah cun Bawipa kan Pathian cu thil cu a zungzal in kan philh lonak ding ah nangmah thi le sa Bawipa zanriah cu rak hmang tawn uh na ti bantukin atu ah kan hman i lunglawm tein na kan hmanpi thlua na kan chuah caah na min kan in thangṭhat. Hi bantukin kan hman khawhnak ding ah hin nangmah ṭha chin a relmi Pu Van Duh Kung te nupa siseh, Mary Iang, Tinpar siseh Bawipa kan Pathian nangmah nih an thinlung ah rian na ṭuan i lawmhnak bia an chimnak te zong hi na cohlan piak cang hna tiah ruahchannak kan ngei. An duhnak vialte na hngalh dih, an caah thluachuahnak na kut ummi kha an herh ning bantukin tling khitkhet tein nangmah nih zaangfah hna law nangmah thluachuah vanluhnak an cungah zungzal um ko seh tiah thla kan cam. Cuticun Bawipa atu ah hin kannih nih laksawng tlawmte kha kan rak put i kan hawile miharsa kanmah bawmh a herhmi hna caah Bawipa kan rak putmi laksawng zong kan cohlan piak law a phanhnak hmun te ah hin bia na chimter i an caah daihnak hnangamnak lawmhnak le nun hrawm nun a langhtertu si khawhnak dingah thlua na kan chuahpiak ding kan duh i hi bia vialte tlamtlin khawhnak lai kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kan dihlak kan ṭuan lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i. ṭha.